Mes chers compatriotes, bonsoir. Aujourd'hui au Parlement, nou ser Premie Minis inn rekoz mo koze deryer mo ledo ankor enn fwa. Alor, sa fwa la, zordi dan Parlman, li dir ou zis bann minis gouvernman ki koze, okenn dimoun lopozision pa koze, me lor la, li, dan so diskour pou bidze, li gagn pou koz koze Roshi Badin, kan mwa, mo pran mem pe asiz laba e mo pa kapav defann mwa. Alor, li koz enn gro manti. Nou kone li enn manter, me li koz enn pli gro manti. Zordi, li vinn dir ou koumsa ki mwa, mo'nn fer vaksin e mo'nn sign consent form. Alor, mo ti dir koumsa ki ena problem avek le consent form, ki pe anlev drwa tou bann sitwayin morisien, me mwa, mo'nn fer vaksin e mwa, mo'nn sign consent form, ki totalman fo. Nou ekout li koze e apre mo koz ek ou. Talking about vaccine, you would remember, Mr. Speaker, sir, initially the first campaign was, "Do not sign the consent form, do not go for vaccination." But then, they signed the consent form, they were vaccinated. But they were telling people, "This consent form is illegal." There was a video by one of the leaders, Mr. Roshi Badin, you know? They signed the consent form, they were vaccinated. Me mo kapav dir ou, zame mwa, mo pa'nn fer okenn vaksin, zame mo pa'nn sign okenn consent form. Eski enn Premie Minis ki se respekte, li gagn drwa dan mo labsans, koz deryer mo ledo, vinn dir enn foste ki mo'nn sign consent form e ki mwa mo'nn fer vaksin, kan zame mo pa'nn fer? Sa Premie Minis la pe bafwe tou bann prinsip parlmanter. Li kone ena standing orders ki dir ki li pa gagn drwa koz deryer ledo enn dimoun ki napa dan Parlman. Me kifer li fer li? Parski li krwar ki, koumadir, tout est permis pou li. Li pe dezonor seki so papa inn fer dan sa Parlman la pandan komie lane. E zordi, li'nn vinn enn dimoun ki nepli ena okenn loner kan li azir koumsa. Mes chers compatriotes, se pa premie fwa ki sa Premie Minis la pe koz manti koumsa ar ou. Ou rapel li dir ou koumsa ki li'nn fer enn lanket lor Yogida Sawmynaden e ki li fer li full konfians, li'nn trouve tou korek. Me les mo dir ou, si ou get zournal Le Mauricien, li dir ou le PM au numéro 8, ou pou trouve lor lekran, mo'nn fer mo lanket e mo fer konfians Yogida, le 11 décembre 2020, mes chers compatriotes. Me mo poz li lakestion zordi, kot so soutien a Yogida Sawmynaden? Kot so konfians ki li ti fer li? Ki lanket li ti fer? Ki kalite manti li'nn koze ar lapopilasion? Parski si ou lir sa lartik la, dan sa lartik la, li dir ou koumsa, le Premier ministre et leader du Mouvement Socialiste Militant, MSM, Pravind Jugnauth, a affiché son soutien à son colistier et ministre du Commerce, Yogida Sawmynaden. Zordi, soutien kote? Soutien, so lastik inn kase. Kot Yogida ete? Li minis zordi, li dan lakour, li bizin vinn reponn tou kestion. Zordi, mo poz Pravind Jugnauth enn kestion, mwa. Eski Yogida Sawmynaden ti dir li, zour Kistnen disparet, ki li, Yogida Sawmynaden, li ti telefonn Poosary kat fwa sa zour la? Eski Yogida Sawmynaden, dan lanket ki Pravind Jugnauth inn fer, li ti trouve ki avan rant dan Konsey de Minis 10 er, avan li trouv figir Pravind Jugnauth 10 er edmi, li ti koz ar Poosary? Eski Yogida Sawmynaden ti dir li ki kan li kit so Konsey de Minis, 2 er 18, li telefonn Poosary? Eski li ti dir li aswar kan li dan Rivier Dizangi, li telefonn Poosary? Eski li ti dir li landime, li rant lakaz 3 er dimatin, li ti al Tamarin, li retourn so lakaz 7 er gramatin? 3 er dimatin, li rant lakaz, 7 er dimatin, li retelefonn Poosary? Eski li ti dir li ki kan li'nn al dan so biro, li'nn alim lalanp, li'nn tegn, 11 er, dan biro Ebene, li retelefonn Poosary? Tousala dan lanket pa ti ena. Eski Yogida Sawmynaden ti dir li koumsa, ki kan li'nn sort kabine, li pa ti al zis so biro kouma li'nn dir dan statement lapolis li? So releve telefonik inn montre ki li'nn al ziska Belle Rose. Dan lakour, li dir ou koumsa, li asiz dan so biro, lokasion, telefonn, Hennessy Park, Cyber City, Belle Rose, Rose Hill, apre retourn Cyber City, li dir ou ti pe asiz dan biro, rele ti pe kouver partou. Kan poz li kestion, finalman, li al admet non, li ti al Belle Rose, li dan enn plas laba, Amasop. Vizavi kot Kistnen inn disparet lor sa bistop mazistratir la, 2 er tan apre, li dan mem plas li si. E li pe dir ou koumsa, Pravind Jugnauth ti fer lanket. Li ti fer lanket, be zordi mo poz Pravind Jugnauth enn kestion. Kifer biro CAB Pravind Jugnauth ti telefonn Misie Kistnen le 16 oktob 2020, kan Misie Kistnen sa zour la disparet apre li mor, apre gagn so lekor brile dan karo kann? Kifer ti telefonn li? Eski Yogida Sawmynaden inn dir li ki Kistnen ti pe rod vinn denons li? Le 1er oktob, Kistnen ti rod al denons Yogida Sawmynaden avek Pravind Jugnauth. Eski Pravind Jugnauth dan so lanket, li'nn kone ki le 16 oktob, Misie Kistnen ti dir ar Misie Juman ki li pe anvi al dan enn lanterman kot enn denome Garson, enn azan dan nimero 8, pou li zwenn Pravind Jugnauth ek li denons, li expoz Yogida Sawmynaden? Eski Pravind Jugnauth so lanket inn revele ki dan bann mesaz telefonik, Kistnen ti pe al denons l'ICAC? Eski li kone tousala? Li'nn fer lanket. E get ki li dir ou, parski pa zis Le Mauricien, L'Express osi pibliye. Ou pou trouve lor ou lekran. Enquête judiciaire, Yogida Sawmynaden peut compter sur le soutien de Pravind Jugnauth. Alors que toute la population attend une réaction officielle du Premier ministre, suivant les récentes révélations troublantes dans l'affaire Kistnen, ce n'est que lors d'une fête de fin d'année organisée dans sa circonscription à Quartier Militaire, le jeudi 10 décembre, qu'il a décidé de sortir de son mutisme à ce sujet. Pour Pravind Jugnauth, il est clair, son ministre Yogida Sawmynaden est victime d'une cabale, s'il vous plaît, et que malgré les appels insistants à la démission de son colistier au numéro 8, celui-ci peut compter sur le soutien du chef du gouvernement. Mo fer li antierman konfians. Me kot konfians zordi? Kot Yogida Sawmynaden ete, li minis la? Soutien ki'nn arive, mo pe redimande, lastik inn kase? Pravind Jugnauth koz manti. E mo lans enn challenge a Pravind Jugnauth. Si mwa mo'nn fer vaksin e mo'nn sign consent form azordi la, mo dakor pou aret fer politik toutlong mo lavi, me si li, li'nn dir, Roshi Bhadain inn fer vaksin e mo pa'nn fer, mo pa'nn sign consent form, li demisione kom Premie Minis. Sa se mo challenge a Pravind Jugnauth, e nou gete kisannla koz laverite, kisannla koz manti, kisannla ki tir lafime dan lizie dimoun, e kisannla ki met lafime dan lizie dimoun.